mayambu Wari Taminasi channel na taramna oksari. Ngasi mayamgi maphamda puduna laksariba warigi tangkak Henjunaha-Thongnang Lairoulembi gi makha chathajarakpa Saruk. Nura pakhang anido maran yaida yauraga tara chaba khoisangnadre tumba hippa khoidanadre wakhalna langoi chanare pai manungda omchaknari. Nura mahakna kairoi laikai machem manemda wathang ningba kongai leirabasu palem panthau takhigadra kibana pukning wabu kangthokpa ngamdre. Khoinau mata singa tanabadasu pakhangi arepa mapau phangba ngamkhidre. Pakhang mahaksu tara laikai mamanabada sanaugi koloi mapaubu hangadabasu Nura pakhang anigi kada loirang singkhong yaimabana taurel khangda yetpagum yetlagadra kibana hangningba kongai hangamdre. Machem manem kayada wathange khallubasu ningol pokpa palem panthau anina Lairoulembi machani khangkiduna ningol mabu warak parei chetkiduna Nura maga unaduna nungsi sakhang maikhang naba yawa mapau menaba phanglaroidra chingnabana kege kanadasu khanghange ningdare. Asumna wakhal lamuknaduna korau singbum kaya hokre loidam thabum phazilakle. Chingu magi nongdamdagi nongma korau numit ayuki yenda anganbada Thongnang Lairoulembi na khoinau mata singa loinana Nura khutna yendai polang paiduna thangjing lai haraubada Singhe lehul tamnaba Lairang lechel thiba thorakpadu Henjunaha-na arapada ure. Henjunaha-na leikaigi saman lengmanaba pathau marupcha sanaba pakhang mabu hauraga Nura singi haina matung laptakna inarakpadu uthokre Lairoulembi na. Laikai landana lai thike khulak changna lai heke khalambadu pakhang maga unaningba nungsi wari sananingbadagi khoinau mata chanabi singda laikai lana lai thirusi khungang lana lai heklusi Singhe lechel suna leirang leikhal yamnaba haizarakle Nura thambal manbi ibema. Chetna lambida Nura pakhang anido lona yengnazai pukning wadi aronba nungsi yawa kayabu phongdoke khalaki. Leirang satpham yobada ningol chanura sing adu asatpa lei thiduna apamba leirang hektuna yendai thannaba hekli. Thongnang Lairoulembi di leirang thibada pukning changde leisak phajaba thige su khandare mana pungba leirang pambigi leikhong khada changduna pakhang mapau ngaijabadu Henjunaha-na uraduna Nura nakta changlakle. Nura pakhang anido nungsi mityeng karan laknare yengbagi penba nainadre haige khalamba wafam kaunakre phongdokke ninglamba kayasu phongba ngamnadre. Asumna Nura pakhang anido ikai maithong lurukna nungsi mityeng mitchanana ngaihak lainaruraga Henjunaha-na changsilaktuna ibema ngasi korau nongdi sanau nangi nakada pukning wadi aronba pai manungi yawabu phongdokjaningbabu sanau pukning khangdabana haiduksi kadai haingamda ngangthoksi leitol kisiki pakhang wana khanglakpa korau singbum yamlakle. Henjunaha-gi yawa mapaudu tabada Thongnang Lairoulembi ibema ikai iki tungoina Nura maithong lurukna yawa mapau melai. Manjenang buloyumba leirangi mapokta poksabi ningo laibak chaubina apam kada waithung janingbabu singuna kari tambirigaba. Masanau mane machagi nungsi yawa mapau kholbu taraga pakhang Henjunaha-di nungaiba ipakta taure ningjaba pandol lomle. Sanau ibema nungsibi nungsi chenglo ubada pakhang thamoi nungona nungsibana halure sakhangbana koledo pamel utonda satpi leinam chaubi singel oibana laira adol tamba pakhangna leirang oibi nahakpu samu khutna phangna hekchaningbabu palem panthau kijabana singel leisak khangdringai nungsi lamjang pham khangdana yadau lamuknagadra khanjarubani. Khoimu oiba maramchat tamba oibana masinjang Nura laibak chaubigi nungsi mairong ya biroidra khallubada kijabani. Pakhangna pukning lepirabadi ningol samai leizaroi manja nahakna lengdaba pamelgum Nura nakta lepiyu. Ningol laibak chaubina uri magi pandam lau uton lomna yechage
Inga kumda haibana kumdamlak, ingel kumkhai haibana kumkhairak khumu yening hunminasi, pamel thakta nganminasi. Korau maisa phanglabasu, wangbal maisa langlabasu, pamu nasung langgini, nuksi nahak thakini, ningol samai leizaroi. Nuragi mapau taraga pakhang pukning pen khraboy, korau thakta ngaliba, yoy manai taudal anganba, singo mana palep nasano. Nura nasung langi damakta, pakhang samai leizaroi, yabi thawai thazage, hairakle pakhang masu. Asumna Nura pakhang anido apam kada thungnasi nungsi kada yaunasi chingu thangjing laibu palep naduna sari pandol lomnare pari puri taknare leita laira tanare haining bawabu hainare khangning wabu khangnare pukjel sengna phongdoknare yawa phigai sengnare ngasidagi hauna korau numit suba lamta thagi thangja numita malem leina mamsillakpa misak khangnadraba matamda Kege kana khanghanda, moirang kana uhandana, ningol mongba maran yai, panthona semjaka, palemna yazaka, mitki thongjinka, momnugi thanga ningol kada, nungsi wari saminasi, ningona nakal thongbu hangjaramge, hairakle, nurado, masabi maman jagi maphamda, asumna, nura pakhang anina, nungsi pukmen paumen narabada, khoinau mata singsu ningol nakta changlakle, Korau hanbana kokton lomlakpada ningol chanura mayamdo yendai thanna lei hektuna polang chona lei haptuna mayumda halakle pakhang henjunaha su mamana baga loinana mongba maran yai pangkhre pakhang henjunaha ga nura Lairoulembi ga apam kada waithungnasi nungsi kada yaunasi sari wasak pandol lomna khribagi pausi khoinau mata singna tamduna nura pokpi palem Khoizu hongbina tarabada mamom langlen Lairoulembi da themduna nauduna warakpa horakle imagi langlen chareino pai malingjen khaba panthona karigumba takhrabadi imom nangbu kairoi lekai khoinauna manabi singi mamangda cheirak cheitheng pibiraklabadi ima yengba ngamoi laira adol tamba khamlo ayeng chengba setabana khamot naraba chadabana ngangjeng naraba pupang sudaba Kege lamza machada imomna karamna yangoi gadauribano nathakta bung sataba nakhada nanau leitrabasu amata pokpi imom nangidamakta palem panthau oiba aikhoi anina chung oina lepningaida imomgi kari watkani setke naningtam sage nakha tamna kege moirang lepakta panthau thangko chajanadabagum hikna haina palibi nahakna masa sarung teklabi seklagum Laira konda karamna saktarugadawribano. Imomgi pukning khoidana, khuya tusitna palugadaba, kege moirang leipaki, angam athau kayagi mapari, chenglo sakta sakhenba, pakhang kaya leiri. Imom karigi khoijangdabage, paima pukning lampangnabage. Palemgi yawa taraga momnu laibak chawbido, hoi mai paukhum pizabadi ngamjada, paima nungda phumliba, nungsi maichak khangamda, Kaina maisa langlagadra khalubada nura thamoi puba ngamlaktraboy singnung laiza iphutthok thingel laiza inam khaigum nura hikna kaplakle palem ima apokpi namom laibak chawbibu panthogi yathang inde khanbinu lamket lamhenbini su haibinu handaki mapok langon asimadi apam kada thungnasi nungsi kada yaunasi singu thangjing laibu palepna pakhang maga sari pandol lomnakre Kege laira adol tamlaba pakhang mangonda yangoi bada palem panthaugi ningba thungdrabasu amatta pokpi namom aidi wai kaubada haizaroi leite kaubada sonjaroi chade thakte khanjaroi sete leite ningjaroi lepchare ne namomna mamomgi matau uraga yawa mapau taraga palem khoizu hongbido hoi mai haidana imungda changki wanglen matam asida ningthaugi thauda puriba Kege laikai lakpana, laikai thungna chattuna leibaki pauze laurai. Kege khangdaba khanghauro, moirang tadaba tahauro. Ngasi korong numit lamta thagi thangja, moirang kurak lamdaiba khundinbigi lamdamda, lai saroi humpumapal khundin nagadauri. Singkhong leima langyanbi, sabal yangbi thakta phipaubi, turel changjau leiraida khongthinbi, leiku leirakta yahippi lamhang tuhangda lamthokpi, Lamlai mataret su khunthokadauri, umang lai mapal su yathokadauri,
Maikai ngakpa layamsu yatagadawri. Sajik thaba mapuroi taburoi pumnamakta makhutta chaikak paiduna singthagadawri. Thangjing laina singsatgadawri. Tilmu phattaba kalli laimu phattaba ngawi. Singu tingkokgadawri khoyum laikokgadawri. Khana chaba maram chama. Hingna chaba maram chama. Chama na khujang oiduna. Yangam machinjak hungadawri. Kumja chakthak pigadawri. I khudeng lai khudeng irat iraugadawri. Ngasi ahing tanglawdagi hayengi inung ngandri phawba tekpi oksu okondagi hendok phade kairei yensu yenbondagi hendok phade namu taibang misu kharai thongal wangmalan phade khungang leikai koi phade khulak leirak chat phade tadabasu tahawro khangdabasu khanghauro asumna laura duna kege leikai lakpana leikai thongna chattuna khulak leirak samduna khungang lana khunthak khunkha chithadana miyam tanaba pauzelakle lamta thagi thangja numitki ayuki yanda anganbada pakhang henjunahadi makhutsu singjang paiduna loibi chingda karaga pamel singyanba chatlingaida ningthaugi thauda puba leikai lakpana kairoi leikai thongna chenba pauzeldu tahaudre palem mama ibema khoidom lukhrabina pamel singja yolaga leibaki pauzel tabada thuna yangna maran yaida panglai mapari henjunahadi halaklamdrabada mipai chaubi palemdo kharai thongal thoktuna mapari lakpara yengjai leikai ki pauzel tabada kege achat awong pumnamak magi sintha sunomnaraga mayumda nganna hanarakli kairoi leikai gi nupi hanubi kayana yumthong thungna chattuna chengphudagi tara chengkok samlau yansang mana masing hingna chaba yaba thongna chaba yaba kayabu khairaga amaibiga loinana Lairam tilam kanbalam tilmu khundin phamda kumzagi chaktaba lakpa tilmu laimu phattaba khibiki chingu chakluk thaduna potlam chairam suna haptuna hairang leirang kattuna yangam machinjak piraga namu taibang aikhoigi yaifaba nungainaba chingu tingkoknaba khoyum laikoknaba leibak mara chetnaba leimaning thau punsi nungsangnaba kege nga hongcha hongnaba moirang leibak khunjau leichaunaba awat apa leitana pananaba til phataba mangkhro lai phataba lotkhro miga mayoknage laiga onsino khoyum laisu minam tabigano taibang itung inbirakano thangja taret ki thang asina malem lei chinglibasi chingu henjin birakano khoyum lansin birakano ha hum haina sonduna thangna lei taret chingduna tairel pungphai mana haidoktuna miyam pumnamak khurumnare Singuna penbire khoyumna thaujanbire khanduna harau nungai isai saktuna jagoi saraga tung hanna yengnadana miyamdo mayumda hanaki korona naral wairakpa malemna mamsillakpada henjunahadi pamel uzau ama kokthong naduna maran yaida halai masanau mane machaga nungsi wari sanasi hainaba numitni khanduna awaba leitana pothaba naidana Tara chagani thakani kauduna wakhal nungaina isai ngangduna lakliba maparigi matau uraga wazarebi palem mamado harauzai pari bungo ngasi korong numit lamta thagi thangjase tilmu phataba kalli laimu phataba kalli layam khundin nagadawri haina ningthaugi thaupuba leikai lakpana leikai thungna pauseli ngasi inung yaidagi hayeng inung ngandri phawba namu taibang kanasu kharai thongal lan phade khungang leikai lan phade mama gi wadu tabada henjunaha haidokpa yaba wafam thoktabana awa wakhal nungda phum maithong langsinna maru luktuna leire masano mane machana thanga ningol kada mabu khaurang na ngairamgani haina khiba soirabadi nuramana puklo parau khigani khallubada haifam tawpham khangdre wakhalna lamuknare henjunaha do mapari matau ubada palem oibi mahaksu nungsa thirei pari ibungo nungsiba wakhal lamphangna ayuk jangal charaga singda kaduna singchaluba wararigani imaga tara charurasi haina palem mamana maparibu angang nawagi pandamgum kausillaga mama macha tara chaminaki henjunahadi awaba wakhalna numbangna tara chapa khoijangde ngalamba korona nongsup panglaga takhiduna mamsillaklabada henjunahana sumangda thoktuna masano mane machana leiba maikaida olaga sano ibe manuksibi
Nura nangdi thanga ningol kada pakhang aibu wana ngairini dako. Pale maya thang hektok tuna pakhang khongdoi hulakpa ngamdre sana waroganuko. Asumna pakhanggi pukningda mawol khanduna leiringaida pale mama thoraktuna maparibu kausilaga famungda hiphalle kangkhal thabiduna phaijup supchinbiduna maparibu khomlen yatanaba hotnarakle. Singu khoyum layo pari laibak chawbabu khoyum nangna thaujanbiyu. Singu phattabana singtharabasu thangjing nangna singsatbiyu. Pagi parep phangnaba pugi purep yaunaba singuna saikonda chetna chana konsinbiyu. Haina mapari Henjunaha-gidamakta matam pumnamakta lainingzabi wazarabi pale mamana chingu thangjing laibu chetna thagonaraga phamungda kakhattuna hipki. Inung mamai wairak phawba masabi Henjunaha laktrabada thanga ningol kada tumduna pakhang lakpa ngaijaribi Thongnang Lairoulembi ibema wakhan langjin pulakle maroi tawbo huina khongba huikhol tabada nakal thongbu hanglaga masabi lakpara yengjai. Numit asidi kege pauchel kanbana Lairoulembi lamsang pumnamak namu mikhol takhide ichik ihultam un waimuk chikre. Warak chetpi pale mamabu kibana masabina laktabadi khankhide Nuragi wakhalda. Haina kiba wabu kauthoktuna pukchel leptaba khoimugum tambu oiba maramchat pakhang oibana masinsang hiden hongna taduna pana lamlan chakhibana Nura aibu kaubani. Nuragi pai manungda mawol khalakle. Samlau mathel langduna tara lukoi semduna ningol kada masabi maman chaga tara chaminagani khanduna masabi mabu ngaijaribi Nura inai machado phamung yairi paban thakta awabana pandol lomlaboy mitlu napom anido thingamdaba pirangna hatle hikna kaplakle. Henjunaha-di le mama buki bane Nura mane machabu uning bane thaudu nung anigi marakta ha oire. Haifam tawfam khangdana khomlen yataba yadana wakhal khallibadu ubada mamana khomlen manglan chada thokiba phattaba mangbu paudamduna mapari pukning phaduna khomlen tumkhon tanaba hotnari. Wazarabi mamagi wadu taraga Henjunaha mama thadoktuna chatpa ngamdre. Khomlen tumkhol talage hek khallubada khanghaudana sangna yatakre. Mapari Henjunaha-na ningaiba leitana khomlen yatakhrabada laibak chawbi palemsu pai manungda chingnaba leitana yatajare. Thanga ningol kada Nura mana wariba laira sangdana pakhang mana tumlibadu taibang kanana udrabasu amambada thaudaba anganbada wayenba chingu thangjing laigi masanau taloi atombi ayang laima panthoibina ubiraduna Nura pakhang anigi awaba kokhange khoyum tengbang bige khalakle. Chingu mana sinkhiba khoyum mana tamkhibabu namu taibang kanana khangba uba ngamgani. Wanglen matam haukhini matagum keke pokpa soraren Moirang sembalai ningthau thangjing kondum yaimaru santhong pungmai leppa khoyum yaibiren sidaba mapuna masanau panthoibi kaurakle. Isanau ibema laira sangda masanau mane machabu uningbana awa kokthong puriba Henjunaha-di warak chetpi palem kibana ningaiba leitana khomlen tumkhul tankre. Pakhang magidamakta thanga ningol kada Nura mana waribase isanau nangsu urarigani. Inung tanglo wairakpa taibung ichik hulakpada isanau nangna lamjing oiduna Nura pakhang unahalu. Laira sangi sandang khada sajik kum ngaluro thabagum thokluro. Haina ayang laima panthoibida thaudarakle. Khoyum maya thang pirakle. Singu maya thang tungina panthoibina laira sangi sandang khada sajik kum ngalare thabagum helare. Khomlen tumkhul taliba pakhang magi napada nasol pikna yakairakle palem mama tahandana. Inung mamai waikre nongyai sabuk longkre isik ihul tamlakle sajik masong kanglakle thaba maiki narakle loibi thingbai sikla su yakaire tauthra chingoi anganba langlagi langjin tinglakle maringi yenba tongangba koirei yenbol nungdagi kre khonglakle. Thanga ningol kada Nuranane machana ahing mingsel khangduna pakhang nangbu ngairibasi kaurabra nahakti. Aka wakhal thadoklo ningnaba pukning thaudaro singuna semkhraba lipunni khoyumna yomkhraba khayomni nungsi parei hanpharoi
apam langla tatpharoi haina nasol pikna yakairakle Panthoibigi yakairol asi tabada ningaidana khomlen yatariba Henjunaha-do mitkap khangthok thorakle mitkap hek thokpaga palem mamana tumthabagi nakhokpa makhol tabada Henjunaha-do nasol pikna hogatlaga lukhumda yaliba kangjei kanghu hingjan hui thadababu pairaga saragi paurol sattuna thongji natai kangduna lona laira sangdagi thorakle sumang yobada inung mamai wairakpagi ichik hulakpa mawong matau ubada Henjunaha-na palem mamabu lapna khurumlaga kangjei kanghu paiduna harai thongal lalakle masanaw mane machagi maran yai pangna Henjunaha-na chena lakpana jingu majingi khubam lamlen khundin bigi lamdam yaure lamta thagi ahanba thangja oibana khundin bigi lamlong ahum phangbada layam tinaduna leiribadu layoknarure kumsi kumza asigi layamna mana konba lamgi singkak thektuna singthaba singkak khallaga singsatpa loiraduna sakyen sayen naduna sagadabagi koina phamduna leiribadu Henjunaha-gi mamitta kairoi lekaigi saman lengmanaba marupcha singna ahalaman khanghandana tara chaksa heijaminaba oina urure masu mamanabagi marakta yauge khalladuna thawoi wawoi sadana layamgi manakta changlakle Henjunaha-di layamna phamliba lairukki matai oirapna chakyen phamda phamlare lai pakhang singda layamgi sa yelakpada Henjunaha-gi chaklokta namu taibang migi khutsa yauba mikhut ama thungle madu ubada Henjunaha ngakpada thengkhraduna sa yeliba lai pakhang manakta phamliba layam sing aduda munna yengi layamna malem leida makhongna nettaba ahangba malangda tauduna leibadu ubada pakhang madi tu chungle iduna masam yungbata natana masa pumba humang marik karakle kibana thamoi tanikle ningsa sor khoidadre ningdon chengum chengangnari paima wakhal thoktare wazarabi palem mamagi mapau khol khomlen mangi mangpau mathang ningsinglakle Henjunaha-do masanaw mane macha udana kangu thakta chingu layamgi khutta yebi thawai thaba tarabra khallubada Henjunaha tawpham khangdana ngaihak wakhal langjil pulluraga nongma pokpa machana ninida siba haunade ngamle layamgi makhuttagi nantoklage ngamdre layamga sathengnarage khalakle palem mamagi nakta hansira masanaw ine machagi nakta yausira ngaihak wakhal khalluraga masanawgi nak yaurage khalladuna setliba mafidu takhatlaga phamdagi hogatuna kangjei kanghu paiduna nungsa sor phuina honduna masanaw mane machagi maran yai tana chelakle layamgi manakta phamduna leiramba Henjunaha-na laigi marak samlaga chongduna chenkhibadu ubada layam pumnamak khangduna hogatnare karamba namu taibang mino layam aikhoina chakyen sayen naduna tara chak chanababu thugaige lakliba kege macha lamketpa kanano moirang lamhenba macha leiramu huyel lal oinasi yaurau sawoinasi haina layamdu sauraduna layamna Henjunaha-gi matungda tanarakle layam matungda tanarakle khangladuna thauna pharaba siba kidaba Henjunaha-di mana pairiba kangjei kanghu adu hairaduna masanaw mane machagi maran yai tana khongkap launa thangduna chelai layamna tansilakpa henjilaktuna Henjunaha-du chenba ngamlaktre sintharakpa humangna masa pumnamak pumchot lakle Henjunaha-gi sama pangal mayeng tasilakpa ubada layamna henjilaktuna mabu palon sana koisille yaurau sadanba miyamna langoi chanduna koisilaba saji machana chenpham chongpham khangdaduna chena chongna maikai kangawna duna leibagum maraibak thiraba lamja macha Henjunaha-do layamna palon sana koisinkhibada chenpham leiraktrabada makhutna pairiba kangjei kanghu adu hairaduna panungda koina chenduna leire chenpham lambi uraktraba wakhal lamuk naraklabada laira sangda yataduna khomlen tumkhun tanduna leihoribi palem mama lairabi bu kauduna Henjunaha kaplakle palem ima ibema napari lamjana palem naya thang hiktoktuna kharai thongal lalakpadi yamlem laibak thiba naparidi sadanbagi langda thuraba yaurau sagum khoyum phattaba layamgi makhutta napari lamjadi yebi thawai thau tamkhraboido
Napari aina khamnung sawatan amalgi yaithom kumkhraga palem nahakna macha kaina rabi sanbegi matawgum kege khulak chenduna napari aibu thirani dako palem nahaki awaba saruk yabigadaba kege moirang laibakta napari ainatana kanasu leitedo mageni hanna yengbada kanasu uraktrabada khutlaina panba yawrau sagum henjunaha siba kiraktrabada masanau mane machagi manak yauba ngambra laibak chang yenge khaladuna chingu thangjing laibu chetna thagonaraga makhutta pairiba kangjei adu haira duna layam tan khairaga chenaba lambi thirakle kangjei kanghu hingjan hui thadabadu kibadagi layamna handok narakpada henjunahana ahangba yenglaga kangjei kanghu haira duna amuk chelakle ahing tanglo athengba taibang ichik hulakpada masanabu kauraga chelai sanau ine macha nungsibi thongnang Lairoulembi nahakpu khomlen tumkhul talabra sanau nagaida pakhang khongdoi hulakpada yamjem laibak thibana kege yandawla makhangda chingu phataba khoyum minungsi khangdaba layamga thengnaduna nasabi aidi chingu mayoknare khoyum layoknare huya lanthengnare pakhangi yawa ipau khol tarabadi sanau yawolo khomlen mikap thoklo nayum mangol khenjonglang panthogi sumang mathau bomda idugi maira paiduna nasabi aibu oklo kharai thongal yoksilakle khonghai thuna thorao asumna henjunahana kauraduna chelakpada masanau thongnang Lairoulembi ki kharai thongal yoksilakle kharai thongal lansin khrabadi henjunahagi yaibi thawai loba ngamhodaba tare khanduna layamna matungda tanana wa khanaba haurakle chenbasu lepte tanabasu tokte amana amabu lakchaba henjinnaba ngamnade makhong yangba lai pakhang kharana chenkhat khiduna khoizu hongbagi konthong lai aduga henjunaha phadaba yade khanare konthong laine santhong laine anina konthong ngakle lai pakhang kharana thongal wangmada lumduna leire asumna layamna sarau sinaduna pakhang mabu hatnaba hotnarakle thanga ningol kada pakhang mabu ngaijaribi masanau mane macha Lairoulembi di lamlai mataret na nausumduna thamle khomlen sangna yata khibana masabi maman machana khutham toina kaubadu tahandare samama pangal choktharaba wabana humang irik karaba kibana ningdol chomlaba henjunahana hairaga wangna khariba kharai thongan adu wangma lana chonglakpada konthong laina kankhibana pakhangi kangjei kanghu adu konthongda panhanduna leibakta tare kharai thongal wangbada lumliba lai pakhang singna chensilaktuna kangjei kanghu du khulle kangjei kanghu yaudrabada henjunaha pangal thoktre layamna lakserakle lutungi samlang samdon paigadabagi lamlakpada makokta yetliba kokyetu layamna munkhrabada henjunaha sirabasu changlabasu laibak chang yenge khalladuna chelna mangonda chongkhatke hotnabada layamna lutungi samdon pairaga laktuna chingbada dari kaba ngamdana churi ichum tafamda makok makha ona longna tare layamna chensilaktuna mabukta phamle makhauri metle henjunaha tawpham khangdana leiringaida wangbren khana chawbana chongthoraktuna henjunahagi yaibi mathwai manga puraga layamga loinana hanki layamna henjunahagi yaibi thawai lawkhrabada ayang leima panthoibina khomlen tumkhul talibi Henjunaha-Thongnang Lairoulembi gi khomlen manglan chada mangphauna birakle hada khoinu chanabi itaroi nangdi palem panthogi magai thanga ningol kada ningaidana khomlen tumkhul tali nasabi thanglen manjadi sanaugi yawat tunginna ahing tanglo athengba taibang ichik hunbada sanau nangbu uningbadagi nuragi nagai panglakpada yadawla makhangda chingu phattaba layamna thengnaduna nura mongba naran yai panthogi chari ichum ta phamda malem thakta longna taduna yaibi manglibase nura nangdi khangdraboy zaragi pauron sat thongji natai kangduna palem panthau khanghandana nasabiga chekla chagum chindinna pombi chagum chilokna nungsi yawana paumena jaho apam kada thungnasi nungsi kada yawnasi haina chingu laibu palepnaduna sari pandol lomnakhiba sari wasak ngaknaro
ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯉꯣꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯈꯣꯡꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯨꯔꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯕꯗ ꯊꯣꯡꯅꯥꯡ ꯂꯥꯏꯔꯧꯂꯦꯝꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ. ꯖꯥꯔꯥꯒꯤ ꯄꯧꯔꯣꯟ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯂꯣꯟ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯆꯨꯔꯤ ꯏꯆꯨꯝ ꯇꯥꯐꯝꯗ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯍꯦꯟꯖꯨꯅꯍꯥꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥꯟ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ. ꯁꯥꯕꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯊꯪꯂꯦꯟ ꯃꯥꯟꯖ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ, ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯪ ꯄꯥꯝꯃꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯆꯤꯡꯎ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨ ꯅꯪꯕు ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯂꯧꯒꯦ ꯇꯥꯅꯔꯛꯄꯗ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯀꯧꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯛꯎꯒꯕ. ꯆꯤꯛꯂꯥ ꯆꯥꯒꯨꯝ ꯆꯤꯟꯗꯤꯟꯅ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯆꯥꯒꯨꯝ ꯆꯤꯂꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯔꯥ ꯏꯠꯅꯦ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯀꯞꯄ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯨꯔꯒ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥꯟꯆꯥꯗꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯔꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ. ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥꯟꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯆꯨꯞꯂꯨꯔꯒ ꯅꯨꯔꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯀꯤꯗꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯈꯪꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯀꯕꯨ ꯆꯥꯡꯁꯣꯏ ꯏꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜꯒꯨꯝ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ. ꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯖ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯎꯕꯤꯕꯨ ꯊꯣꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯊꯦꯟ ꯃꯀꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟ ꯆꯤꯡ ꯋꯥꯕꯅ ꯐꯦ ꯂꯥꯎꯕ ꯐꯃꯥꯟ ꯆꯤꯡ ꯈꯨꯅꯨ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯂꯨꯔꯨꯛ ꯆꯤꯡ ꯄꯥꯈꯪ ꯆꯥꯃꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯅꯨꯔꯥ ꯆꯥꯃꯅ ꯉꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡ ꯅꯨꯔꯥ ꯆꯥꯃꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯆꯥꯃꯅ ꯉꯥꯏꯅ ꯊꯦꯟꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯪ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯈꯣ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ. ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡꯈꯥꯡ ꯑꯣꯏ, ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯣꯏ. ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯂꯥꯟꯕꯗ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯃꯊꯨꯡ ꯌꯧꯅꯁꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯅ ꯅꯨꯔꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯀꯥꯗ ꯊꯨꯝꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯛ ꯏꯔꯝ ꯐꯥꯠꯂꯦ. ꯏꯃꯨ ꯐꯤꯔꯥꯛ ꯈꯥꯏꯔꯦ. ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥꯟꯆꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯥ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯥꯏꯔꯧꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯀꯞꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯍꯣꯡꯕꯤꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯦ. ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯍꯣꯡꯕꯤꯅ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯌꯥꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥꯕꯤꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯆꯨꯔꯤ ꯏꯆꯨꯝ ꯇꯥꯐꯝꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯍꯦꯟꯖꯨꯅꯍꯥ ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯥꯏꯔꯧꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯨꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯌꯥꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯍꯣꯡꯕꯤꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯣꯝꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯅ ꯄꯨꯝꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯦ. ꯅꯨꯔꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯇꯤ ꯊꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣꯏ. ꯑꯋꯥꯁꯣꯔ ꯄꯥꯕꯣꯠ ꯂꯦꯅꯤꯌꯥꯅ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯇꯦꯛꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯃꯣꯝ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯎꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯦ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯉꯣꯟ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯅꯌꯥꯊꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯉꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯌꯥꯊꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯖꯕ ꯁꯤꯡꯎ ꯃꯥꯅ ꯎꯕꯤꯁꯅꯨ. ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯕꯁꯨ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯦꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯡꯅꯥꯡ ꯂꯥꯏꯔꯧꯂꯦꯝꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯍꯤꯞ ꯇꯥꯟꯈꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯄꯟꯗꯣꯜ ꯂꯣꯝꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯅꯨ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝꯕꯤ, ꯇꯝꯒꯤ ꯈꯨꯅꯨ ꯊꯥꯔꯤꯛꯄꯤ, ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯂꯝ ꯈꯨꯅꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯥꯒꯜ ꯇꯤꯡꯅ ꯁꯥꯈꯞ ꯇꯣꯏꯅ ꯈꯕ꯭ꯔꯥꯡꯅꯅ ꯄꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯄꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯇꯝꯅ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯦꯟꯖꯨꯅꯍꯥꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯣꯏꯗꯣꯝ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯆꯥꯗ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯕꯗ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯥꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ. ꯋꯥꯖꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯗꯥꯔꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯏꯅꯨꯡ ꯃꯃꯩ ꯋꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯋꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯅ ꯈꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯂꯥꯅ ꯀꯦꯒꯦ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯀꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯊꯤꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯐꯤꯗꯨꯛ ꯍꯨꯜꯂꯛꯄ ꯀꯦꯒꯦ ꯁꯣꯌꯥ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ
ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯧꯁꯥꯒꯨꯝ, ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯁꯒꯥꯏꯒꯨꯝ, ꯃꯔꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒꯨꯝ, ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯒꯨꯝ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯂꯩꯔꯛ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯌꯥꯡꯂꯩ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯅ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯍꯦꯟꯖꯨꯅꯍꯥ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯏꯆꯨꯝ ꯇꯥꯐꯝꯗ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯥꯎꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯏꯗꯣꯝ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯥꯛꯂꯕꯤ ꯀꯞꯄꯇꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯎꯐꯨꯜ ꯋꯥꯏꯐꯨꯜ ꯏꯇꯩ ꯇꯩꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯪꯕꯤ ꯂꯐꯨ ꯃꯇꯨꯞꯀꯨꯝ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝꯗꯣ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯨꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯑꯔꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯞꯅꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯃꯨꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯣꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯉꯧ ꯐꯧꯒꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯟꯖꯥꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯠꯂꯥꯏ ꯐꯥꯡ ꯐꯥꯡ ꯄꯨꯡꯂꯦꯟ ꯍꯟꯕꯗ ꯍꯪꯒꯠꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯥꯏꯔꯦꯟ ꯀꯨꯐꯥꯡ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯍꯜꯂꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯈꯥꯡꯉꯨ ꯊꯛꯇ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯐꯪꯂꯕꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯞꯄ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯝꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯥ ꯈꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯀꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯈꯣꯡꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯒ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯅꯗꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯤ ꯋꯥꯏꯅꯨ ꯃꯣꯔꯤ ꯊꯧꯗꯟꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯂꯕꯣꯏ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯇꯔꯪ ꯏꯔꯥ ꯍꯧ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫